Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 24, a neu 13 pan 35 ciang. Tua ni mahin amaute lakah nih Jerusalem khuapi panin tai 7 bang a gamlatna Emmaus kici khuaneu ah a pai uh hi. Tua banga a pai laitakun amaute in tua thupiangsa khempeuh a kikum uh hi. A kikup laitakun Jesu in va nai a, amaute tawh a paikhawm hi. Ahi zongin amaute in Jesu ahih lam a theih loh nadingun a mit uh a mangsak hi. Amah in amaute kiangah, "Na pai kawmkawm un bang thu kikum na hi uh hiam?" ci-in a dong hi. Amaute in maimial in a dinkhawl uh hi. Tua ciangin amaute lakah Cleopas min neipa in Jerusalem khuapi ah hawh napi-in, "Tu laitaka tua khua-a thupiangte a thei lo nang bek na hi ding hi," a ci hi. Jesu in amaute kiangah, "Bang thu piang ahi hiam?" ci-in a dot ciangin amaute in, "Nazareth mi Jesu thu ahi hi. Amah in Pasian mai-ah ahi zongin, mi khempeuh mai-ah ahi zongin, a pauna le a sepnate ah vang a nei hi. I siampi liante le makaite in amah a sih nadingin pia uh a, singlamteh tungah a that uh hi. Ahi hangin kote in Israel minamte a tankhia dingpa amah hi ding hi ci-a ka lamet uh ahi hi. Tua tham loin hih thu khempeuh a pianzawh ni thum hi ta hi. Tua banah ka numeite uh pawlkhat in lamdang hong sasak mahmah uh hi. Tuni zingsang tungin amaute hanah va hawh uh a, ahi hangin ama luang a mu kei uh hi. Amaute hong ciah kik uh a, amah nungta hi ci-a amau tunga a gen vantungmite a muhna thu hong gen uh hi. Tua ciangin kote lakah mi kim khatte hanah va pai uh a, numeite gen bang tektekin a mu uh hi. Amah mu lo takpi uh hi, a ci uh hi. Tua ciangin amah in amaute kiangah, "No mihaite aw, kamsangte hong genkholhsa thu khempeuh up nading haksa na sa uh hi. Khristu in hihte khempeuh a thuak masak kul phot a, tua khit ciangin ama minthanna sungah a lut pan ding hi lo ahi hiam?" a ci hi. Tua ciangin Moses a kipan kamsangte khempeuh in amah tawh kisai-in Lai Siangtho sunga a gensa thu khempeuh amah in amaute tungah teltakin a hilhcian hi. Amaute a pai nading uh khua a naih uh ciangin Jesu a paisuak lai ding bangin a kineih hi. Ahi hangin amaute in, "Kote kiangah hong tam phot in, ni niam ta a, ni a tum ding hi ta hi," ci-in nakpi-in kho uh ahih ciangin amah pai-in amaute kiangah a tam hi. Amah in amaute tawh ankuang a umkhawm ciangin khomun la a, thupha a piak khitteh khomun balnenin amaute a pia hi. Tua ciangin amaute a mit uh kihong a, amah a theician uh hi. Tua ciangin amau muhna panin amah a mang hi. Amaute in amah tawh lampi ah tonkhawmin kiho a, Lai Siangtho hong hilh laitakin i lungsim hong lawng hi lo ahi hiam ci-in khat le khat a kikum uh hi. Tua hun laitak mahin amaute dingkhia pah uh a, Jerusalem khuapi ah a ciah kik uh hi. 11-te tawh a lawm a gualte kikhawm a om amaute in a mu uh hi. Tuate in, "Topa thokik takpi a, Simon kiangah kilang hi," ci-in a gen uh hi. Tua ciangin tuate gel in lampi a thupiangte le Jesu in khomun a balnen laitakin a mel a theihcian patna uh thute a gen uh hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.